Adesso misterioso, ah, ah, ah C'è bello come domini, per mai innamorarsi Ad anni già facersi, nel mondo dell'amore, ah, ah, ah Ma chi si, che precipita un cuore di donna Un casino d'emozioni, ah, ma se mi dai un bacio Giuro che scorta il cuore, e che dormo stanotte Lo chiede di a me, e se mi dai un bacio Fincettami la mano, mentre il tuo bacio Comincio a volare e volare con te E se mi dai un bacio I se mi da un buon, e se mi pare un con sonhe Oltre loro in palare, o stasera scopacea Ah, ah, ah Che spero che sono magia, è una mia poesia Che sfavorezca sera, che se mette migliori Ah, ah, ah Ma che se ne precipita in flore, ti dame In casino di emozioni Ma se mi dai un bacio Che spero che sono magia, è una mia poesia